Jo don marli atum thepak athe ke-ong he paklangpo jo. Athe dovit jo lok pral lang tha jo. Jo. Kilik pangchenglo. Am ke do side lo kangtanglo am thepak lok sup pine pine thepak he. Dovit jo. Ha Karbi Anglong pen evan thepak lo ke. Oi, arong pet lo ke. Jo. Arong pet lo jo dovit jo lok pran jo. Ke-ong so li jo athe. Por langdung nai di, langdung Langdung lo de polo. An athe ave. Athe dovit jo lok pra lang tha. Klang pade ha. Bag hin. Non dis tu jo lang jo. Athe ke-ong so kali jo. Jo. Thar ave. Jo athe lok pran jo. Klang pade jo. Athe lok pra lo jo. Athe dovit am ke do side lo lake. Kangtanglo. Parlik le bom pete kri pon pare. Jai kri jai lo. Lok pran. Lan an athe ong laso thepak ke anta akrap kali det, akrap asonte hedi. Ekdom jang sui nang ke arum along si pachibi pakle hup ma hedi lang tha, ya ke rong thi chi thi thi at lo kle hup ma. Dak carton along si thap lo. Ingvai jok phlo lo ke am avelang jok phlo lo, am do side lo kangtanglo. Jo la lok pran ma. Athe do thekpit chu-e mo nangne la. Lang si chodung lo ne anta. Ha hem pen evan athepak lo lake, Karbi Anglong pen evan athepak lo. Thepak lok sup pulo ma pulo ma. Jo. Dovit di. Lok pran jo laso anima rong along kado jo hong chelo jo. Langdungde bon la athe kom u labang langpi pameme bon de. Rak laso adim si langpi kalang bijet pu nat si. Lang labang jo. Athe kiri ke pulma pupo athe kom lo anta. Season ahut chot pajat harung ta. Angphar keput lo dia. Henlo he athe kom lo si. Angphar ave te pathe the lo bonang ta. Ekdom manu tu. Lam nangkhinte ret sala. Nanglikdun longle det lang bang ke. Nelong nanglikdun longle det di bang ke. Jo. Dovit lo jo liktang ta don tu. Lai si bak dui ma. Lik lor te. Dovit. Liklang de ho. Thepak liklang neli tu. Tu carton isi ser lo jo. So carton thepo isi lo jo. Dolang ta jo lik ni. Dolang jo. Hala pu hin lik alo pu dolang jo pu ta la lok pra ke. Pu sai bang lik alo. Ardik thek vi de am sai de po. Lai nu. Am kangtang sai dilo lagi lin pho su selo ardik pra. Rong veda thepak lang the ong di. Athe si chan thek ulo sono thepak ke ho. Ahem chu-e po langdungde ke ave ko ho. Hala ana longle kekreng le langdungde der pulo. Jo kri lap lo jo. Ana to ne si e le he. Nang le e ta langdungde te. Langdungde ke ho. Jo kri lap lo don tu. Lik der ong chel lo. Hari si hunibar, humbar nani si lik nangji pulo. Humbar alom si lik le det anke. Pamane kri lap lo. Jo. Jo don tu kri lap lo. Lik tang lo. Jo. Banghini lo kelik lake. Jo. Pak lai ni. Am sai de lo jo. Karting along thap dolo. Ardi bei ri hong run, run isi. Bei. Jo. 10 kg do. Am saide mati di ardi o. Am kangtang saide lamang, am hek er ti chuno lake. Ahu kingtang tanglo. Am si chunongpo so pade. Dovitlo. 10 kg do. Bai don atum lita lo. Jo. Avelo jarprang along ya krok. Lahei kri atum anchot lo jo. Bai.